بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al-akhlaq, bann bonn manier, bon karakter. Se enn kiksoz ki bien tigit dimoun ki fer zefor pou gagn li, e bien tigit dimoun ki resi gagn li. Parski kan mo dir ou, ena enn zefor a fer ladan, ena enn travay a fer lor noumem, ena enn refleksion a fer lor noumem. Savedir introspeksion, gagn lokazion reflesi lor noumem, gagn lokazion pou dir, eski mo bon, eski seki mo ete, mo korek? Poz bann kestion koumsa lor nou. Normalman, bann dimoun pa kontan poz bann kestion koumsa lor zot. Kifer? Parski li boulvers zot linteryer. Parski kan nou poz kestion lor noumem, li ena enn zefor pou fer pou sanze. E dimoun zot rezistan a sanzman. E dimoun osi zordi pa gagn letan poz kestion lor noumem. Nou gagn letan fer sa, asize aswar, reflesi lor noumem, be, eski mo enn bon dimoun? Nou gagn letan fer sa? Pa gagn letan zordi. Sa, mo dir, lokipasion ki ena la, lokipasion initil, pli boukou initil ki nou ena la, pa gagn letan pou asize pou reflesi lor noumem, pou asize pou medit lor momem. Eski mo korek? Eski mo enn dimoun ki onet? Eski mo enn dimoun ki integ? Eski mo enn dimoun ki pa koz manti? Eski mo enn dimoun ki pe azir bien? Eski mo enn dimoun ki pe fer zefor pou swiv pa de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Boukou dimoun dir zot kontan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala avoy enn tes pou gete si pa vremem to kontan li. Ki tes sa? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "قل إن كنتم تحبون الله", dir si vremem zot kontan Allah, "فاتبعوني", swiv mwa. "يحببكم الله", Allah subhanahu wa ta'ala kontan zot. Enn tes sa. Si to kontan Allah, swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Eski mo pe swiv li? Eski mo swiv so pa? Tou dimoun deklar ashik Rasoul azordi. Tou dimoun sa. Eski vreman nou pe swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin swiv dan tou so bann lansegnman ki ena? E sirtou karakter. Zot kone ki kantite ahadith ena zis lor karakter? Zot kone ki kantite hadith? E sak hadith, bann frer, li fors refleksion. Li fors refleksion. Wallahi. Ek mo mansionn trwa hadith. Enn hadith ti konsern lalang. Deziem hadith, le premie ti konsern metriz lalang. Deziem hadith ki mo mansione, se konsern metriz to panse. Kan enn dimoun, li kit kiksoz ki pa konsern li, li amenn metriz de lapanse, li anpes twa pans move lor to frer. Alor, wi. Deziem. Trwaziem ki mo site mardi, se kwa? Metriz de to nafs, ki vedir pa ankoler. Le Profet dir, "لا تغضب", sallallahu alayhi wa sallam. "لا تغضب", pa ankoler. Se metriz de to nafs, de tomem. Kontrol de tomem. Ena kontrol la. Mo explik trwa metriz la. Metriz de lalang, metriz de lapanse, metriz de to lekor, de to nafs. To pa ankoler, to pa reazir. E zordi, bann frer, sa trwa hadith ki mo site la, sakenn an limem, li merit bann leson e leson e leson lor sa. Azordi, katriem metriz. E sa mem bann oulama dir kouma si to metriz sa kat kiksoz la, to finn metriz labaz de bann bon manier, bon karakter. Vedir to finn fini etablir labaz dan twa, to finn fini met labaz dan twa, mintnan to kapav koumans konstrir batiman ki apel bon karakter, bon manier. Wallahi, bann frer. Wallahi, bann frer. Kan nou tann bann dimoun pe kit nou, pe ale, pe mor. Nou tann bann dimoun koz bann koze lor zot. Ya, mashallah, sa dimoun la ti koumsa. Oubien sa, alhamdulillah, later inn leze, inn ale. Sa koze la tande. Me kan mwa oubien twa to pou mor, ki dimoun pou dir lor nou? Ki dimoun pou dir lor nou? Eski sa valer ti ena bon karakter? Ti ena bon manier? Samem ki pli aparet, samem kiksoz ki dimoun plis koze, to manier ki to'nn azir avek lezot. To madam, kan to'nn ale, to madam, kan to'nn ale, ki li pou dir? Ha? Mo'nn perdi enn dimoun ki vreman ti enn sipor pou mwa, ki ti vreman azir bien avek mwa. Oubien dir, souf, ti kapav enn deziem. Bann frer, bann ser, katriem metriz, se metriz de nou leker. E sa hadith ki mo pou dir zot la, enn hadith nou deza tande sa. Me kouma mo dir zot, souvan defwa, bann frer, ler nou mansionn parol de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou zis tann li, me nou pa fer zefor reflesi lor la. Zot kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn dimoun ki enn zeni sa. Se enn dimoun ki extrememan intelizan sa. Pi kan li pe dir enn parol, filozof sa. Le Profet pa filozofe, li. Nou pa met enn kiksoz, kouma dir, zis pou gagn plezir dir kiksoz la, met to zorey gagn gidi-gidi. Non. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir bann parol ki fors refleksion, ki amenn twa pou reflesi lor tomem. Bann parol tre profon sa. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa katriem baz la, nou dir zot, metriz to leker. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Enn parmi zot so iman pa pou konplete osi lontan ki li pa kontan pou so frer seki li kontan pou limem. Bann oulama dir koumsa, si sa hadith la, li vinn an aplikasion dan enn sosiete, sa sosiete la pou vinn enn sel lekor. Sa sosiete la pou vinn enn sosiete damour, damitie, de fraternite pou realize parmi zot. Parski ki fer? Sakenn pou konn protez so leker. Ki hadith la dir? Personn, so iman pa konplet osi lontan ki li pa kontan pou so frer seki li kontan pou limem. Si li kontan pou li, si li kontan pou limem enn dibien, si li kontan pou limem konfor, si li kontan pou limem konesans, si li kontan tou dibien ki li kapav kontan pou limem, enn dimoun ki so iman konplet, li pou kontan samem dibien pou so frer. E koumsamem, ditor ki li pa kontan pou li, samem ditor li pa pou kontan pou so frer. E sa hadith la, li rant, parey kouma bann hadith ki nou site presedaman, sa hadith la, li rant partou dan dimoun so lavi. Partou. Dan tou bann ti detay, li rant. Tou bann ti detay, li rant. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ki nou pran vreman de sa hadith la, enn hadith kot li pe koz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek Abu Dharr al-Ghifari, enn sahabi, enn gran sahabi, Abu Dharr al-Ghifari. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, hadith ki raporte par Muslim, li dir koumsa, li dir avek Abu Dharr al-Ghifari, "Inni araka da'ifan." Li dir, "O Abu Dharr, sertennman mo trouv twa feb." Sa koze la, la. Li dir avek Abu Dharr, "Mo trouv twa feb. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi." E mo kontan pou twa seki mo kontan pou momem. Allahu Akbar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz ek so sahabi, "Mo trouv twa feb, to ena enn febles dan twa." E koumsi pou ki Abu Dharr pa gagn, pa santi so leker koumadir debalanse, li dir li koumsa, "O Abu Dharr, mo kontan pou twa seki mo kontan pou momem." E ki li dir li, "La ta'muranna ala ithnayn," pa vinn amir lor de dimoun, "wa la tuwallayna mal yatim," e na pa pran responsabilite larzan enn yatim, parski mo trouv enn febles dan twa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Mo kontan pou twa seki mo kontan pou momem." Subhanallah. Mo dir ou, bann frer, si nou ti kapav met sa an pratik, nou leker ti pou et proteze kont bann kiksoz ki apel jalouzi, laenn, rankinn, bann maladi leker, nou leker ti pou et proteze sa. Parski kan nou tann dir nou frer inn gagn faver, ki nou dir? Ki nou pou dir nou? Alhamdulillah, mo kontan li gagn sa kiksoz la. Epi nou kontan vreman. Get Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir koumsa, "Inni la amurru ala al-aya min kitabillah." Li dir, mo, ena fwa, ler mo pe pas lor enn ayat dan Allah so liv. Mo pe pas lor enn ayat dan Allah so liv, e Ibn Abbas radiyallahu anhu, li finn konpran sa ayat la, li finn konpran ki ena sa verse la, parski li ti koni kom tarjuman al-Quran, kom celui ki konpran Quran plis. Li dir, mo pas lor enn Quran e mo finn konpran ki ena ladan, e ki li dir? "Fa awiddu anna an-nas kulluhum ya'lamuna minha ma a'lam." Mo kontan, sa ler la, mo swete ki tou dimoun konn sa ki mwa mo kone depi sa ayat la. Kiksoz ki li kontan pou li, li kontan pou lezot dimoun parey. To kontan gagn konesans, me to ti bizin kontan pou to frer osi gagn konesans. To frer osi aprann kiksoz la, mo donn enn lexanp. La, la, hein. Me vwala, to res dan pay, twa. Me si mo ki kalite, sa li kapav rant dan tou bann ti kwin. Sa hadith la. Tou bann ti kwin to la. To res dan pay, to pe vinn ekout enn leson tou le mardi e tou le zedi. E si pou twa sa leson la inportan, e to pe kone si arive vreman sa pe profit twa kiksoz. Mwa, mo pa kone, mwa. Si twa, to pe ekoute, e to pe trouve sa leson la pe profit twa. E eski to pa ti bizin kontan pou lezot frer osi profite? Sa, mo dir. Oubien, to kone ena bann fami ki res Mahebourg, ki res Rivière des Anguilles, ki res Marie-en-Belle, ki res sak kote. To ti kapav avoy bann enn mesaz. Me ekoute, pe gagn sa live lor YouTube tou le mardi, tou le zedi. Enn ti zafer sa, enn ti aksion. Montre ki to pe kontan ki bann la isi, si twa to'nn profite avek enn kiksoz, to pe kontan ki lezot dimoun osi profite avek sa. Lezot dimoun osi gagn kiksoz la. Enn ti zes parfwa, li kapav sanz enn lavi net, bann frer, bann ser. Enn video, enn ti mesaz, enn dimoun ekoute, li sanz so lavi net. Me si to'nn trouv li inportan pou twa, me pou to frer, li pa inportan. Hein? Tou dibien ki to kontan pou twa, to kontan li pou to frer. E sa vreman, li protez sa leker la, bann frer, bann ser, kont tou bann lemal. Hein? Enn frer, li bizin kontan dibien. Sa ki nou kontan pou noumem, nou bizin kontan pou lezot, nou pe ale lor sime. Nou pa kontan kan enn dimoun inn aret so loto omilie sime, hein, li pe koze ek so kamarad omilie sime. Nou pa kontan sa kiksoz la. Parski kan nou vini par deryer, parfwa nou kapav pe prese, sa dimoun la blok nou, sa dimoun la tard nou. Me si nou pa kontan sa, nou pa kontan sa, nou, pou nou, nou pa kontan sa. Me eski noumem nou fer li apre? Hein? Sa ki nou pa kontan dimoun fer avek nou, nou pa fer avek lezot parey. Nou pa fer lezot sibir sa ki nou pa kontan dimoun ti pou azir koumsa avek nou. Nou pa kontan nou vwazin met so kaset for. Ale, li met sega li. Me nou, si nou met nou kaset for, nou met lektir Koran. Oubien nou met Naat Sharif. Nou met li for for, nou les li tande li. Non. Kiksoz ki nou pa kontan lezot fer avek nou, nou pa fer avek lezot. Dibien ki nou kontan lezot fer avek nou, nou fer avek lezot. Enn kiksoz ankor, bann frer. Mo dir hadith la, letan limite sa, li rant partou sa. Nou kontan kan nou fer enn erer. Ki arive? Dir mwa, konplet sa pou mwa. Nou kontan kan nou fer enn erer, lezot pardonn nou, koriz nou, oubien pardonn nou. Dakor? E si lezot ena pou koriz nou, koriz nou dan ki meyer fason. Nou pa kontan sa. Kikenn ti pou kontan, kwa dire, li dan masjid la, enn dimoun nek debout, tay, to namaz to vinn fer. Hein, to fer tel, tel erer, to kontan. Non, apel li dan kwin laba, nek koz ar li, koz ar li. E si arive ou trouve enn erer linn fer, linn aksepte so erer, me pardonn li. Nou kontan kan lezot azir koumsa avek nou. Me kan lezot fer erer, eski nou pa bizin azir koumsa avek zot, bann frer? Sa ki nou kontan pou noumem, nou bizin kontan pou lezot. Nou kontan lezot pardonn nou, me nou osi nou bizin kontan pardonn lezot. Hein? Get enn fwa enn sahabi, li pe vann enn bourik. Anfin, pa enn sahabi, me bann salaf plito, bann salaf. Li pe vann enn bourik. Enn aster vinn avek li, li dir koumsa, "Eski sa bourik la, to satisfe li pou mwa?" Li dir, "To satisfe bourik la pou mwa?" Sa dimoun la dir koumsa, salaf la dir koumsa, "Si mo pa ti satisfe sa bourik la pou twa, zame mo ti pou vann sa avek twa." Hein? Li rant dan nou lavi de toulezour, sa osi. Kan nou pe vann enn loto, kan nou vann loto, oubien kan nou pe aste enn loto, nou kontan bann dimoun vinn dir nou koumsa, "To kone ena tel, tel defo dan sa loto la, ena tel problem avek sa loto la, atansion. Mo pe fini dir twa tou kiksoz." Nou pa kontan dimoun fer koumsa avek nou? Oubien nou kontan aste enn loto, nou ale, ler nou roule lor sime, lesa pran sa pe tonbe. Nou ti kontan koumsa? E ki nou ti pou dir, "Ki sa bagay la, kouma fer malonet ar mwa? Hein? Mousalman mem fer koumsa." Nou ti pou koz koumsa, pa? Me selman, nou, parey kouma nou kontan kan enn dimoun, nou al get li, li pe vann enn loto avek nou, li dir nou, "To kone ena tel, tel, tel problem ladan." Li pa'nn kamoufle nanye. Li pa'nn kamoufle nanye. Li montre nou bann defo la ouver, avek leker kontan, li montre nou defo la, parski li kone so rizk trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Me kan nou, nou pe vann enn loto, vann li parey. Montre so bann defo, dimoun la aste, aste li, pa aste, so zafer avek li. E montre kiksoz la, pa kasiet bann kiksoz koumsa. Bann frer, se vre, si nou rant bout an bout avek sa hadith la, dan sak laspe nou lavi, li rant partou sa hadith la, partou. Get par exanp, enn dimoun dir koumsa, "Hein, mo kontan ki, kan mo marye mo tifi avek enn zam, mo marye mo tifi, mo kontan ki mo zam azir bien avek mo tifi." To kontan, pa kontan? Tou papa kapav dir mwa non la? Tou papa kapav dir mwa non, mo marye mo tifi, mo ti a kontan zam la bat mo tifi, kikenn kapav dir sa? Me twa, to'nn pran tifi dimoun, to'nn amenn dan to lakaz. Twa, to madam, pa tifi dimoun sa? Me twa, to pa azir avek tifi dimoun bien. To oule ki lezot dimoun azir bien avek to tifi. Subhanallah. La ilaha illallah. Ala, ena zenes, li pou fer kiksoz ki pa bizin avek ser lezot. Me ki lezot fer, ki fer vilin avek so ser, lezot pe chat avek so ser. La to get li tir sa, mo sot so likou, mo dir twa. To sot so likou, to mem twa, to vakabon. To mem twa, to fer kiksoz, to chat avek lezot ser, ser dimoun, to chat avek li. Kan lezot fer koumsa avek to ser, to ankoler. Non, parey kouma nou kontan dibien pou nou, kontan dibien pou lezot, parey kouma nou pa kontan dimal pou nou, nou bizin pa kontan dimal pou lezot. Bann frer ek bann ser, sa santiman la, le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn atribie sa avek iman. Inn atribie sa avek iman. E sa santiman la, bann frer, se enn santiman bien rar de nos jours, sa. Ki mo kontan sa, ki mo kontan pou mwa, mo kontan pou lezot parey, mo kontan lezot arive. Kan mo trouv lekel pe fer progre, mashallah, mo dir, alhamdulillah, li bizin kontign fer progre parey, mo kontan sa. Mo trouv li ti enn loto, mo trouv li ti enn van, mo pe trouv li ti enn ti kamion, mo dir, alhamdulillah, les li progrese, fer dua, Allahumma met barakat ladan, ya met barakat ladan. Me azordi, bann frer, bann la pa zis pa kontan ou progrese. Leker telman nwar azordi. Ou kapav trouv poul nwar devan ou laport. Manti? Ou pe manti la? Kan? Inn gagn de zour la, de zour. Enn bann devan bann lil. Personn pa ti konn mwa. Mo pa ti gagn nanye. La, mo gagn trwa poul nwar aswiv devan mo laport. Trwa zour aswiv, trwa poul nwar. Me li fer enn bon kari la. Demann, non, haram, pa konn okenn non, bann koumsa pa gagn drwa manze. Efektivman, pa gagn drwa manze bann kiksoz koumsa. Me inkrwayab, dimoun azordi ki kalite leker nwar. Kan trouv bann dimoun fer enn ti progre, zot pa dakor, zot pa kontan sa kiksoz la. Me bann dimoun ki ena iman, zot iman konplet, e zot kontan lavansman zot frer, e zot fer dua pou zot frer pe avanse. Se koumsa ki iman konplet, bann frer. Get enn dernie lexanp, nou pran, get Salman al-Farisi. Salman al-Farisi, ler li vinn kot Abu Darda enn fwa, li trouv Abu Darda so madam, e so linz desire. Li dir, "Oh, Umm Darda, kinn arive?" Li dir, "To frer ki apel Abu Darda, li pena nanye a fer avek dunya. Li pa travay, li pa nanye, li zis gard roza, fer namaz, samem so rol li." Salman al-Farisi, li atann Abu Darda vini. Ler Abu Darda vini, so madam inn dir manze. Abu Darda pa le manze. Abu Darda pa le manze. Li dir, "Kifer pa le manze?" Li dir, "Mo roza." Salman al-Farisi dir, "Mwa kas to roza, manz ansam avek mwa." Se roza nafil, li gagn kase. Kas to roza, manz ansam. Li fors li pou kas so roza, manz ansam avek li. Kan li fini manze, li ariv aswar pou li dormi, Salman inn res kot li sa zour la. Abu Darda pe leve, kouma koumansman lanwit, Abu Darda pe leve pou li fer namaz. Salman li dormi. Me zis dormi, dormi. Ler li ariv enn tipe omilie lanwit, Abu Darda pe leve pou al fer namaz, pou al fer tahajjud. Salman li dormi, mo deza dormi. Ler li ariv trwaziem tier lanwit, lerla Salman li pran leve aster la, al fer namaz. Leve al fer namaz. Answit, gramatin, Salman al-Farisi li koumsa, tou kiksoz ena enn hak. To lekor ena enn hak. To madam ena enn hak. To dinn ena enn hak. Tou kiksoz ena enn hak. Donn sakenn so hak kouma bizin. Ler sa finn vinn devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Sadaqa Salman, Salman li koz vre. Salman li koz vre." Salman fer preske plis ki enn lanwit avek enn dimoun pou koriz so erer. Gagn frer kouma zordi? Li res kot sa dimoun la plis ki enn lanwit pou koriz so erer, pou fer li konpran ki tou kiksoz ena enn hak, ya Aba Darda. Tou kiksoz ena enn hak. Zordi ou fer enn erer, ki arive? Li res enn lanwit kot ou pou montre ou erer. Li pil lor erer la 10 zour. Li pil lor sa erer la 10 zour. Li pa pou koriz erer la, sa. Bann frer koumsa, nou manke zordi. Fraternite, se zis enn mo ki telman, telman frel, telman frazil. Enn ti divan pase, li pran li ale. Wallahi, bann frer. Me nou espere, inshallah, avek formasion ki nou pe done dan Masjid Abu Dharr isi, dousman, dousman, sa letinsel la rekoumans alime ankor. Sa dife la repran, dife de la fraternite, li repran. Parski vreman, se enn kiksoz inkrwayab sa. Mardi ki pe vini, inshallah, nou pou koz kouma nou anvi sanz manier, nou koz karakter, nou koz bon karakter, nou koz le kat metriz, nou koz sa bann kiksoz. Me kouma eski mo kapav amenn sa bann karakter la dan mo lavi? Kouma mo kapav gagn enn bon karakter? Mardi nou koz la, inshallah. Jazakumullah khair. Salam alaikum wa rahmatullah.